Sang beka sang pamra dini ru tuwe grade pu sang mongka ne Yohan lega kyoto semsai pungwasi keni episai sihu thai ne ade gensa nang gundu silang wai weka Yesu I ang masang nga ne gensa zidong long ngai nga kha dira asang wegu ne khadagap ge sre mashilong nga sang kham ge ang ge desisi ma ban long iwe nga I ala sha de nama I nga sang eyang sha ni ge me kham sha aphe I nga sang ezeng nga dang the ne nga yang sang jira nga sang jira dang the sang ne khadu I ni ge nga I magol khadu I wa ni monglang khe ni nga la shi da nga long ne nga net san shi lam de phat ma I nga sang de za da nga phe ang net san lam de phat I nga sang de za da nga phe ang net ne ang I nga sang azi sha dang the sang be Ti gugu masmango de langdeng ni tha ang ma sang nga I de zon lam ya long I khadu I wani ang se pe sang yango ne khama sang gu aram ne tsi lapat kansha lon lam ya long mang nga aphe ang net I ara thi si langdeng ni we ni tha nga I ni we gu sang de zon lam I aloe Tini grade bu sangka thalo ni we sang beka sangra ila isman nang